дагълара къе къвез гьава, зун дагълара къе къвез гьава. Жейран фейи шикил чириз, жейран фейи шикил чириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Вун заз тагур дидевай туш, вун заз тагур дидевай туш, накьил хьурай тамир я руш, накьил хьурай тамир я руш. Зун акурла наз маса гуз, наси кефи хамир я руш. Зун акурла наз маса гуз, наси кефи хамир я руш. Бахчада ава илидин тӀал, бахчада ава илидин тӀал, на чи бахча серинарна, на чи бахча серинарна. Са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна. Са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна. Са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна. Са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна. алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Квез чизва, алай вахтунда Украинада физва специальная военная операция, кьвед пуд йис куьтягь хьанвачир вилик. Гьана чи ватан хуьз, чи лезги гадайрини иштиракзава, бязибур гьана рагьметдиз фена. Къе чун атанва Гъетягърин юкьван школада ава. Гьа и школадин выпускник Мехтиханов Имам Расулбекович, вуч командир роты тир, старший лейтенант звание авай, куьтягьнавай тир военный институт. Гьам гьана рагьметдиз фена, хкана хуьре кучукнава. Къе чаз гьам рикӀел хкиз кӀанзава, гьадакай ихтилат ийиз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Эвелдай чна гаф гуда адан бубадиз, Расулбек стхадиз. Расулбек муаллим школадин директор я. А школа мус куьтягьай тир? Ассаламу алейкум. Аялди школа куьтягьайди 210 лагьай йисуз, 2010 лагьай йисуз. Вичин желаниедал вуч военный училищедик экечӀда лагьана хьиз, ахпа Тюменский высший военный институтдиз поступать хьайиди я гьа 10 лагьай йисуз. Амма высший военный, специальность им жеда? Специальность сапёр. А, сапёр. Чи лезги гадаяр мад эвелни куьтягьнавайбур чида гвар. Авазва, инженер сапёр. И Кьурагьра квез чида, тамам Мегьамед Неби лугьуз, военный комиссар хьайиди я, садан Дербентда яшамиш жезва. Гьада гьана чка куьтягьнавайди я, подполковник я, гьада гада а чка куьтягьна, Украинада и иштиракзава и военный специальный операцияра. Хъсан военный институт тир, ма инженерар хкатзавай тир на. Ну, кӀвалах опасный кӀвалах я ма. Ахпа вучиз, гьуьрметлу юлдашар. Гьуьрметлу юлдашар, заз эвелни-эвел кьве ихтилат ийиз кӀанзава чи ватандикай, чи Лезгистандикай, ада кархун тун жедач. Чи Лезгистан, гьамиша дявеяр физ, чи лезги халкь азабдик хьанвайди я. Чал гагь вегьез хьана арабри, гагь иранци, Иранди чал кьуд сеферда вегьенва. Ахпа монголри вегьена. Ахпа гагь Турцияди вегьенвайди я. Ахпа урусри вегьенвайди я. И чилел секинвал хьанвай туш, чи чил хъсан чил я. Чи хъсан дуьз чкаярни ава чаз, равнинаярни ава, дагъларни ава, ина къуьл цӀийиз къуьл къвезва, багълар кутаз жезва, гьуьл ала чаз, и дагъда малар, лапагар хуьз жезва. Адалай гъейри и чилел физвай тир шёлковый путь. И чка контроль тухвана кӀан патал физвай тир дявеяр гьабур, чи лезги халкь азабдик хьанвай, чи гьамиша дявеяр хьанвайди я. Азад авун патал жуван чил. Ахпа и Урусатдик чи Дагъустан кана, чи Лезгистан кутхьана, ахпа са бат хьайиди я, са бат регьят хьайи чи лезги халкьдиз, вучиз лагьайтӀа дявеяр акъваз хьана, и патав гвай гьукуматриз, Ирандиз, Турциядиз, абуруз, Россия еке гьукумат я, къуватлу гьукумат я, гужлу. Гьадахъ вил ягъиз кичӀела, чак гьадахъ кас хьайи туш. Ахпа революция хьана, ахпа Ватан чӀехи дявеяр хьана. Ну, чи Россиядик кваз чи лезги халкьдиз хъсан хьанвайди. И Россиядик акатайла чувужар тир, чакӀан лежберар тир, нехирбанар тир. Ахпа и Россиядик экечӀна Октябрьский революция хьайила, башламишна хуьрера школаяр эцигиз, колхозар эцигиз, аялри кӀелиз, образование къачуз, лезгияр физ кӀелиз хьана институтра, лезгийри хкатна инженерар, муаллимар, духтурар. Лезги халкь, за интернетда кӀелайди, алай вахтунда по грамотности вад лагьай чкада ава Россияда лезгияр. Грамотный халкь гьисабзавайди я. Зун и маса, и Дагъустанда маса халкьарихъ галаз алакъа авайди. Ахпа гьабуруни лугьудайди лезгияр и грамотный халкь лугьуз, грамотный халкь лугьуз. Лезги халкьдин арада ибур заз интернетда къачунвайбур я, ма. И са кас акъатна чи лезгийрикай академик, действительно член Академии наук. Квез ам чида, и Алкьвадрали ма Гусейнов лагьана, философ авайди я, директор тир. И ам Мегьамедин Ярагъвиди я, абур ким, абур хтулрикай я. И Гьуьсейн муаллим квез чида, Алкьвадралай музейдин директор. Абурукай, ма, абурукай. Ахпа ам действительно член академии. Кьве кас хьана лезгийрикай, и член-корреспондент Академии наук. Кьве лезгийрикай. Ахпа ибурукай сад и Ярагъ Къазмайрал я. Ахпа мумкин чидач вуж ятӀа ибур. Ибур интернетда, интернетда чун. Ахпа доктор наукар кьван чаз 380 кас. Са гъвечӀи халкь я чун авай, са миллион авай туш Азербайжанда авай лезгияр, чун инал сад-садав эцигайла, авай са миллион касни бес жеч ман. Ахпа кандидатар, кандидаты наук 1860 кас акъатна. Генералар акъатна 60 кас. Ибурукай 40 касдин фамилия заз авазва ман. Амма абур за чин тӀварни гзаф лугьузва. И Къурбановалдай генерал куь школада кӀелнавай тушни? Ам заз куьце патал чир хьида, гьа заз Сайтархуьре. Ну, и школада выпускник я, и школада выпускник. Ам Азербайжан генерал я. Ва ам лезги генерал я. Лезги генерал я, Азербайжан генерал я. Ам советник командир Алиева. Советник. Ахпа полковникар акъатна 280. Заз вуч лугьуз кӀанзава, и цифр лугьузва, и Россиядик атай кьулухъ чи халкь хъсан хьана, ма хъсан хьана. ГьакӀ килигайла чир жезва, хуьрерин инсанрикай хъсан кӀвалер эцигзава, хъсан дуланажагъ хьана. Ахпа чи ватан хъсан хьана. И ватан чна хуьн тавуна хьайитӀа, хуьн тавуна хьайитӀа. И чилер къачуда, и Иранди тӀимил чи Россия слабый хьана хьайитӀа, я туьрквер веда, я Иранди веда, чун абур пацух жеда, чун лукӀар жеда. Чилер къахчуна абур амида. ГьакӀ тахьун патал чна вучна кӀанзава, чи чилер хвена кӀанзава. Чи чилер хуьн чна. Чун Россиядик квайди я, Россиядин аскерар гьахьна, чна хвена кӀанда чи ватан. И квез чизва исятда физвай дявени, ава Европадиз, Америкадиз, вирибуруз кӀанзава, вуч кӀанзава абуруз? Абуруз кӀанзава чи чилер кӀанзава, чи природный ресурсар кӀанзава, чи и Россия чукӀурна, чукӀурна гьам чпи гъиле хьана, чун абуруз кӀанзава дукӀуниз. Советский Союзни чукӀурна абур пай-пайди. ГьакӀ тахьун патал вучна кӀанзава, гьакӀ патал хвена кӀанзава ватан. Ватан хуьн патал хура акъвазна кӀанзава душманрин. Ахпа дявеяр жеда, дявеяр хьайила тӀимикьар жезва. Квез лагьана кӀанзава, зи вахан гадани кьена хкана, а йикъар кучукнавайди. Стхад гадани кьена зи ана. Ахпа зи мад са зи хтул ава ана, офицер я, амани капитан я. Кьве орден ава адаз Мужества, авиациядин офицер я. Ахпа, ну, хвена кӀанзава, ну, чара авач, дяве хьайила тӀимикьар жезва. Ахпа заз лугьуз кӀанзава, и имам Хочи, амани заз рикӀ ава, фена зи ватан хуьда лагьана, фена военный училище куьтягьна, офицер хьана. И ватан хуьда лагьана, гьакӀ фикирар авай тир адаз. Ахпа гьакӀ ихтилат ийиз кӀанзава чаз, чна гаф гуда и муаллимдиз. Имам Хидханов, Имамов, кӀелна чи Лугатарский средний школада. За адаз ОБЖ-дин тарсарни гана, и биологиядин тарсарни гана. Ада хъсандиз кӀелайди тарсарни, вич примерни яз, лагьай вири порученияр кьилиз тухуда. Гзаф сятералди ам спортдал заниматься жеда. Вичи вичиз мешокракай грушаяр авуна. Куьне башламишна ма, гъвечӀи вахтунда вичи къаст авай, вичикай офицер жеда. Ам гьазур жеда. Гьазур хьана, хъсандиз гьазур хьана, ада спортивный брусарни, турникарни, мад маса инвентарь, сятералди заниматься жеда ам. Ну, чаз бизлар чизвачир военный специальность амидал, дальнейший ахпа чир хьайиди. ГьакӀ ада вири гьа школадиз жезвай вири мероприятиейра участвовать активно кваз, ещё классдин староста тир. Чна школада кӀелдайвайди, гьа класс лугьузватӀани муькуь, физкультурада гьана. Чна ам элкъуьрзава взводриз, класс. 24 аял ава. И взводни ава, командир взводни ава, кьве отделениени ава. Са отделениедин командирни гьам тир. Гьада чна тухузвай соревнованияр, гьа отделенийрин арада, строевой подготовкада, топографияда, спортдин рекьера, гьакӀ разборка, сборка. Гьада, Имаман отделение постоянно вилик жеда. Активдаказ иштиракзавай тир гьада вири рекьера почти. Анал чна староста лагьана школада багъ кьурана, гьа багъ кутаз хъийидайла, гьа багъ кӀевир хъийидайла, гьа классдихъ галаз сад организован тухвана хъсандиз кӀвалах авурди. Ахьтин багъишламиша, гьам аялзамаз ахьтин лидерский качествояр ава, командир тир, яни, отделения. Командир отделения, уже командир, школадамаз командир хьана ма. Ахпа староста класса тир, яни? Староста класса. Командир взвода гьикӀ, это, команда взвода армияда, гьам уже подготовлен тир инамаз. За лагьана, чун зональный ариз фейивайди я, наоборот, зарницариз фейи. Первый, второй местаяр кьур чна постоянно. Са гъилера чна организоватьна военный поход Макьарвийрел. Чна за гьихьтин югъ хьайидани фида. Чун ани КӀахцӀурни кьилел агакьайвайди я, уже акъваз башламишна. Ана са мешекдин къаза баб ядайла, квез вуч югъ акъатна лагьана. Чна къвайи атана, марф хьайидан, жив хьайидан, кьвед лагьай чна военный рекьяй атанвайди я лагьана, как военный поход хьиз. Вирел агакьна чун са арадилай ам хьана, хкягъна. Зани абуруз гана кьве командадизни задание. Ни эвелдай цӀай хъийида полевых условиях, и ни недай шейэр гьазурда чуьлда. Гьада садан гьа, ана вучир, ахтунай хьиз, кьурай муг гьатна. Отделение же сразу цӀай хъувуна. Ахпа ахтуна майка вуч, майкадиз яна цӀилер, ада физвайни кутуна, яд физвайни, гъвечӀи балугъарни кьван хъувуна. Ана шишейриз тӀа яна чпи. ИкӀ са тӀимил кьван внимание гуз, действительно, гьа армейский службадихъ галаз связан тиз, вообще военный, са определённый знания гьазурзава. Ахпа чна гила первичный учёт эцигиз хьи военкоматда. Гьана анкета цӀурвайди я, гьана заз чир хьана, как будто гьа профессия гьим я лагьайла, ам лагьана. Военный. Ну, гила военный, армия, то есть школа куьтягьайдалай кьулухъ, ам как раз аниз фена, училищедиз, военный училищедиз фена. Гьана куьтягьайла, гьадал къвез са дуьшуьш, спортдин рекьяй, соревнованийрай фена хкведайла, гьабур авариядик акатна. Гьана са шумуд операцияр авуна чинин гьадал. И дяведани, гьа, Луганский, Донецкийда служитайни, гьадални хирер хьана. Сабур жеда, хер хьана лагьана, экъечӀна хкведа. Ада вичи хийирдал кьван, как истинный патриот чи лагьана гьукуматди, чи ватандиз къуллугъ. Гила вуч лугьун мад. Славик муаллим, башламиша. И военный институт себур гзаф авани школа выпускникрикай? Почти последний вазир вад-ругуд кас кьван фена. ГъвечӀи школада. Хъсан хьана. Хъсан кӀвалах, чухсагъул квез. Чи нормальный кӀвалах авурди. Чна гьада память Имам стха, Имам хади чи коллективди арада постоянно хуьда. Гила дявеяр, ихьтин кӀвалахар, им палка юкьва кьилни галаз, са кьил противникди кьуртӀа, са кьил жуван кьазва. Гьа, абуру Путин чи президентди гьахьтин задачаяр эцигнатӀани вилик, же нейтральный государство лагьана, милитарист, адабур, русский языкдин хкуьр тежер, и кьве государстводиз, республикадиз, то есть, самостоятельный жез лагьана, гьада игнорироватьна эцигай абур, ихьтин дявеяр, братский, кьве стха абур гьукумат са чеб чпел гьадарна, Америкадини Европадиз ийизвай кӀвалахар я ибур. Я, я. А вучиз чна гила гьада, амма чна гьамиша алатда хуьда чи рикӀера, вичиз рагьмет хьуй, ахират кӀвал къени хьуй. Сара. Ай, куь тӀвар вуж, вах? Магьият. А, Магьият вах, диде я. Имаман, точно? Ну, куь рикӀел аламукьа, чи школадин сифтегьан гьихьтин тиртӀа аял, гьа? Аял гзаф ихьтин спокойный, школадиз фидайди, лагьай кӀвалахдиз ваъ авай тушир. Экуьнихъ дидедихъ галаз сад хьиз къарагъдай фадамаз. Гьи вахтунда хьайитӀани, кӀантӀа выходной хьуй, кӀантӀа кӀвале ам тир. Къарагъна экуьнихъ, за кӀвалахардал вичин куьмекар гудай заз. Наш кук бахлудай, за руквар гадарда лугьудай зи аялди. Ахпа школадиз фейи вахтундани гьам фад къарагъна заниматься хьана, гьазур жедайвал аквадай вичин школадиз. Вичин герек шей, ме вири дерди, ахьтин кӀвалахриз гзаф секин, ну, кӀвалин къай аял тир гьам, гьа аял чӀулай. Гьи кӀвалахдиз хьайитӀани заниматься. Куьмекар, гьамиша гудай тир куьмекар, куь патахъай хьайитӀани. Гьинал кӀвалахиз хьайитӀани, гьиниз физ хьайитӀани. Дустар абур авай тир? Гзаф авай тир дустарни. Амма школада авай арада гъанал Кьасумхуьрел ирра авач лугьуз, кьве йисуз машин гьатайтӀа машиндиз фидай, тахьайтӀа кӀвачи-кӀвачи. Спортзалдиз ани. Спорт. Ам гьи виддал заниматься? Самбодал. Агъа самбодал, Кьасум анал Алидхуьрелай. Гьаниз кваз, амма кьве йисуз фейиди. Машин гьатайла, машиндиз, тахьайтӀа кӀвачи-кӀвачи кваз физ хкведай гьаниз. А кӀвалин патахъай рахайтӀа, ам гзаф кӀвализ ам инсан тир аял. КӀвале малариз, маларизни килигдай тир, векьизни, дергес къачуна векьни гъайиди са гьал школада шумуд лагьай классда авайдалай уже, кьуд-вад лагьай классдилай уже башламишайди ятӀа, векь ягъиз вичин бубадихъ галаз, векьизни фидай, векьни кӀватӀдай. ЦӀам-цӀел гъиз хьайитӀа жуван кӀвализ хра кутадай, гьанризни кваз атана куьмек гудай, атана типӀихъ ам къачуна, жагъ къачуна, гьахьтин кӀвалахрални заниматься хьайиди аял гьа школада авай вахтунда. Дед мад вуч лугьуда? Велед я ман. Расул муаллим, ада рикӀ алай тарс гьим тир? Основное история, общество, военный, даже школа гьихьтин къиметрай куьтягьнавай? На 4-5 куьтягьайди, тройкаяр авачир адаз, хъсандиз кӀелайди. И пятар адаз адавай, ма вадар историяда, обществоведениеда, история, общество, биология, химия, математикада авай, математикада пункт тир. Ну, в основном гьахьтин, это, предметы. КӀелдалани, кӀелайдалай кьулухъни, вот, гьа институтдани адаз гзаф гьахьтин грамотаяр авайди я. Ана чаз чарарни хтайди я, командирри. Кьуд йисуз повышенный стипендия къачунвайди я. Ам отличник тир хьи, ада. Ада школада кӀелдайла адаз грамотаяр авазва. Ну, а вахтунда куьн директор тушир. Ва, ва, зун са йис я гила директор. Гила гъанвач грамота. Грамотаяр авай тир, туш? Авазва, гъанвач. Хорошо. Ахпа и военный институтда кӀелдайла адаз грамотаяр авай ма яни? Абур чахъ вири агакьнач. Очень гьакӀан. Каши хкана мабур гьакӀан. И гьа первый ранениедилай гуьгъуьнизни, 22-й годдиз, мартдиз, начале марта фейиди я, тухвайди я. Амма башламиш хьанмаз тухвана, ма? Мартдиз. Ам сразу командир роты хьанвайдикай? Ва, ва, командир взвода тир. Ахпа гьана хтай сослуживцийри ахъайзавай чаз вичи ихтилат авур туш, штурмовой отряд яз чеб, гьам командир взвод яз фенваз, важный объект ахчунва ибуру. И помощь требовать авурла, помощь авач. Ахпа блиндажар аваз гьа весери. Гьана гьабуру оружиедал полтора-две сутки абуру гьа чка хвенва. Командир яз. Хтайла, хтай гадар лугьузва, ну, бес перед строем лагьана лугьузва вири личный составдин вилик, что Мехтиханов заслуживает высшей награды, но гайи са шейни хьанач. Ахпа майдиз ам ранение хьана. И то вичел хер алаз, 200-300 метрдиз вичин подчинённый тащитнавайди я лесополосадиз. Хер хьанвай вичин солдатар хкиз хьана? Вичелни хер хьанваз. А, вичел хер алаз? Май 22-й годди. Гьа, гьакӀ я. А чи лезги халкь гьахьтинди я. Сад кьуд, вири 12 герой хьана лезгийриз ма, геройяр, и Дагъустанда авай лезгийриз. Ибурукай ругуд, вад герой Отечественный дяведин, ма Ватандин чӀехи дяведин. Са герой чаз хьанва и афганский дяве авачни са вахтунда. Ахпа и ругуд герой чаз и российскияр хьана. Ибурукай кьуд и СВО-дин иштиракчияр хьана, кьуд герой. Ибур кьвед рагьметдиз фена. Кьведал чан авур кьве геройдал. Вири чи гъвечӀи халкь ибур чун авайди вири са 450 агъзур кас я Дагъустанда. Ахпа 12 герой хьана чаз. Ихьтин орденар авайбур гзаф хьанва. За квез лагьана, 60 генерал гьич са халкьдизни авай туш, и Дагъустанда авай. И Ватандин чӀехи дяве вахтунда авачни бес? Чи лезгийрикай кьведакай генералар хьанвайди. Гьич са халкьдизни Дагъустанда авай туш генералар хьанвай Ватандин чӀехи дяведи. Кьве лезги гададикай генерал хьанвайди. Сад и Кара-Куьредин хуьре авайди, Заманов лугьуз, ам нехибан тир, идалай кас куьтягьна фенвай тир армиядиз, армиядай фена ахпа и офицеррихъ галаз курсар авай тир вад-ругуд вацра. Гьабур куьтягьна, Ватандин чӀехи дяве башламишна, командир дивизии хьана дяве куьтягьдайла. Ругуд орден Красного Знамени авай адаз. Ругуд. Мад и кӀелай чкада хьанвач, генеральский званиедиз ганач, командир дивизии им генеральский должность я. Ахпа адаз ганач, адаз командир хьана. Командир дивизии хьана, полковник звание дяве куьтягьна, хтана ахпа военный комиссар хьана Буйнакскида, Махачкъалада. Гьада гададикай хьана и председатель, Махачкъаладин горисполком председатель хьана. Абур кьвед сур Махачкъалада аваз, абур суровни фейи, чна фин смотрю, ахпа, ахпа икӀ гада хьанвай чаз. Ахпа и генералар, Кулиев лугьуз генерал хьанва, Абилов лугьуз кьве генерал чаз, генералар хьанва, командир дивизии. Гьа вахтунда, дяведин вахтунда, и чи лезги генералрик квай, гъилик квай дивизийри гъалибвилер къачурла, четин чкайра салютар ганвайди я Москвада. Салютар. Ахпа Сталиндин приказда са шумуд сеферда отмечатнавайди абуру къачунвай гъалибвилер. Гьахьтин викӀегь лезгияр ава чи лезги халкьди, чи халкь, чи ивидик квайди, дамуд квайди чи ватан хуьн, чи халкь гьамиша дяведа хьанвай халкь я. Ватан хвена кӀанзавай чизвай чи халкьдиз, ядраз вичи аял ханвани чизвай. Вуч рагьмет хьурай вичиз. Гьадаз авазва орден Мужества, авачни? За отвагу ва за медалар я, орден Мужества. Хъсан орден, амма катани сифтени гузвай туш. Ам мужество проявить надо, мужество. Бес ам кьвед лагьай гъилера хутахтайла, чи рота абур хутахтайла, хъфидач лагьанач, кьве осколкани кума, кьве осколкани кума тир. Осколкаяр кумаз. Хирерни алаз фена ам. Вуч рагьмет хьурай вичиз. Сагърай. Квез, Расулбег стха, квез чухсагъул, куь юлдашдиз. Гьахьтин тербия гана куьне аялдиз. Акатани гитӀана гуьзет куьне гана, аялдикай кьегьал хкатна. Рагьмет хьурай вичиз. Ямудин стха, квезни ам чиз хьухь, куь хуьруьнви я. Гьелбетда, чизвайди я, чизвайди. Ам квез куьз вахтунда чиз? Акъваз сурал къведачни вун? За сурал гьар къуз физвайди. Ваз квез? Чна куь фильм. Хабач куь. Вирилан тӀал, бубадин тӀал, дидедин тӀал. Ямудин стха, куьн председатель совета старейшин хуьруьн я тушни? Виликди совхоз парткомдин кӀвалахнавай куьне, общественный кӀвалахар гзаф тухузвай куьне. И хуьруьн гьал квез хъсан чизвайди я, и имам хва квез чир хьун лазим ама. Кьве ихтилат хъана хъсан жедай куьнекай. Чухсагъул. Инал, гьелбетда, куьне сифте башламишна лезги халкьдин вичин чил хуьдай халкь я лагьана. Ада вичел садрани ихьтин лакӀ гъи халкь туш ама. Инал кьулухъни мумкин я ихьтин лакӀ гъун тавуна. Имам Хо, заз авай чизвайди лап гьатта и хайи йикъалай аниз зун хьанвайди я. И школада авайди я, гьамиша зун къвезвайди я аниз, выпускной, первый звонокдал, последний звонокдал, гьамиша ада веризаз улугъмизвайди я. Имам хва гзаф аккуратный гада тир. Ада зи хтул кӀелнавайди. Гьадаз кьве гада тарсар ганвайди. Юлдашдин тарсар, юлдашдин тарсар ганвайди за зи гъвечӀи классрал, а гадайри ганвайди и классрал. За инал къенин, ну, дидеди лагьай гафар тикрариз кӀан хъийизва. Обычно кӀелиз фейила хтайла каникулриз гадайриз дамах жедайди. Ну, и дамах гвай тушир, вучиз дамах гвач лагьайтӀа за сад лугьуда. Заз лапагар, за кӀелер тухудай тир бахчайриз. АтӀа бахчайриз, и касдин участок авай тир, ада бахча авайди язавай вичин. Гьам каникулриз хтайла постоянно дергецни жедайди я икӀ куькӀуьни. Постоянно. Кьведни гваз, амма дерин. КуькӀуьни гваз, вичин диде-бубадихъ галаз, я имам, вун ана авайди я, каникулар авай, отдыхать, я халу, бес дидедин вучиз за кӀелда галда. Гьахьтин аял тир ма, ихьтин кӀвалахиз кӀандай, вичин дидедиз куьмек гудай, бубадиз куьмек гудай. Гьелбетда, халкьариз не то что Расулбегдиз муаллимдиз, макет вахаз залан, мисал, хьанвайди, чаз хуьруьнбуруз гьакьван залан хьанвайди я, гьар аял ихьтин бейбахт катна хьана кӀанда чир, конечно, инал жибада лагьайвал, гьакӀ хъфин тавуна жезвай тир. Хъфин тавуна жезвай тир масабур хьиз. Ну, ада, ну, Славик муаллим лагьайвал, вичин буржи эхирдалди, туьквенвилелди, офицердин буржи вичин кьилиз акъудна, кьин кьунва, ада вичин до конца кьилиз акъудна. Багъишламиша, амма вердишарна ва вердишарна, диде-буба, ну, школада маз командирский ахьтин, амма талант гьадаз хьанва. ГьакӀ хьайила вучиз чан Расулбег муаллим, юлдашар вирида алайбуруз, чи рагьмет хьурай ада, вун а кӀвалах чна сана кӀелдай туш, гьамиша чи кӀел жезвайди я, хьун лазим я, инал эцигнавай обелиск, амма янавай шикил гьадан, гьана кхьенвай гафар, са гьикӀ вун эцигна туш анал, иниз къвезвай аялриз, гьар юкъуз къвезвай аялдиз, къвезвай аялдиз, гьада вуч лагьана чизвайвал янавайди. Вучиз амайбур сагъ хьуй, дуьнья ислягь хьуй, дяве куьтягь хьурай, чи балаяр, виридан балаяр, вири чи балаяр, нибур ятӀани, хтана кӀвале жедайвал. Гила яргъал дерс. Жумалдахъ, са кьве гаф лагь жуван. Иниз къунши хуьряй, туш? Къунши хуьряй, Татаргъул хуьряй. Татаргъул, я. Сагъ зани и школада кӀелайди я. Ахпа заз и Расулбеган хизан вири хъсандиз чида. Гьада веледни чидайди я заз, акахьна чидач я заз. Ахпа гадайри, зи гадайрини лугьуда. ЧӀехи гададини Зумрудин лугьудайда, гьадан, идан ваха кӀелайди зи гададихъ галаз. Рамазана хизан исключительно хъсан хизан тир, гьуьрмет авай хизан тир ибуру дах. Рагьмет хьуй чи сураздар кьван. Хизанар вирида исключительно воспитанный инсанар тир гьабур. Гьадан веледни гьакӀ воспитанный хьана, ватандиз къуллугъдай гада хьана гьадакай. Рагьмет гьар гуй идар, чан сагъвал гуй. Чи хтулар гьа дяведа висятдани, зи хтул дяведа хирерда хьанватӀани, командир батальона я. Алахъзава гьадан, аваз кӀвалах, кӀерида авай хтуларни гьанава, и Рушангада хтулни гьанава. Вучиз сагъвал гуй гьабур, дуьнья ислягь хьуй, дявеяр куьтягьрай Аллагь Таалади, я Рабби Аллагь. Чи рикӀин, вичин рикӀин сабур ая Расулбеган гьада хизандиз. Женнетар кьисмет хьурай Аллагь Таалади гьада хизандиз. Сагъвал хьуй. Балагьиз. Сагъвал хьуй, вучна вуч лугьуда. Юлдашар, и имам хциз гзаф авайди я государственный наградаяр, вири кӀватӀиз хьанач, бязибур, вот, Тюменьда ма, чи кӀелай чкайра, гьанра ма бязибур инал, бязибур инал чизвач. И Расулбег муаллимдин кӀвале авай наградаяр чи инал гъана, гьабур квез къалурзава. Награды ряда Орден Мужества. Орден Мужества им хъсан, лап хъсан награда я. Къалурай, стха, абур, наградаяр къалур. Ватандикай кафан хьайи, ватан патал чанни гайи, нукьвадин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Байрагъдикай кафан хьайи, ватан патал чанни гайи, нукьвадин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. Агь, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. Пад жедарик аваз цуза, кӀани ярдиз вуч лугьун за, ша хвариз са жаваб ча заз. Чан дидедин шегьид хва. Пад жедарик аваз цуза, кӀани ярдиз вуч лугьун за, ша хвариз са жаваб ча заз. Чан дидедин шегьид хва. Агь, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. ЧӀулав хьанва цавар, чилер, я чан диде, михьа вилер. Къведа зунни ви ахвариз, чан диде, ша вун зи сурал, ша зи руьгьни шад хьун патал, ша зи руьгьни шад хьун патал. Агь, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва, им вуж заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. Ямуни стха, чун куь хуьруьз къведай Кьасумхуьрелай, ам кьадар кӀелиз асфальт ама, ахпа хтани куь хуьруьн къенени и школадин рекье асфальт ама. Абур низ амайди, гьикӀ амайди, хьтин хъемучи. И чи хуьруьз къведай Кьасумхуьрелай винелди 8 километр рехъ. Абур лап къайдадик квай тушир, лап мехъеридалди, лап сумбариз. 83 лагьай йисуз совхоздин куьмекдалди са бачни гъана диндал. 17 лагьай йисуз куьмекдал ООО «Дагспецстрой» идаради чи рехъ авуна, авун кахьнач. Квез акун гьикӀ аватӀа рехъин положение исятда. Ну, эхиримжи вахтара дегишвилер жезва. Ну, мад за лугьузва, рагьметлу чи имам хвадин варцел хьана, мисал яз, райондин чаз управлениеди 3 километр рехъ участок ремонт жез хьанва, гьа тӀварцӀиз дарамишна, и рагьметдиз фейиди, рагьмет фейиди бубан диде, имени Павловна, гьадаз гам гудал, чи базан тир гудал. Лагьана, гьада шиир ана кьван лагьана, просить авуна, икӀ месэла я чаз, чи кӀелна, гьада деканан. Башламишна. Расулбек стха, куь Меликобадан фена, яни? Квез ша лагьана? Ша лагьана. Ша лагьана, трубру медаль къачуна. Медаль. Орден, орден Мужества. Орден Мужества, амма фидайла, за адаз лагьана, просить авуна хьи, вуч лезги лагьана? Асфальт. За бесан ваз хизандиз кӀанда, за тавашни лагьана, за вири лугьузва. Просто вири хуьруьзни за рехъ. ГьакӀ лагьана, абуру цана шумуд медаль цана? Пуд лагьана. Гьадалай гъейри вичин касди вичин хсуси шартӀар, и башламишна мискӀинда, ва школада, ва 400 метр, 400 метр, 500 метрдин асфальт, яни вичин шартӀар почти. Куь шартӀар ти, куьне? Аллагь кьабулрай. Чан касар, Аллагь кьабулрай, конечно, Аллагь кьабулрай. Ну, яни, гила вуч чна, чан касар. Стхадиз чан сагъвал хьуй. И вичин инициативадалди, вири лезги районриз фена, вичин харжийрал вири районриз фена ихьтин мероприятияр ийизва, гьабур чи историяда амукьдай кӀвалахар я, алукьзавай, къвезвай чи несилди гьабур патал ийизвай кӀвалахар я. Чан сагъвал хьуй вичиз, вичин балайрикай регьят хьуй. Ша, инал чна чи кӀвалахар куьтягьзава. Чухсагъул квез. Роликдин автор зун я, отставкада авай полковник Махсум Махмудов. Чухсагъул. Чухсагъул. Вири лезги районриз фена ихьтин кӀвалахар арадал хкидай, чи историяда амукьдай кӀвалахар я.